Kõigepealt kohtusid nelja Läänemereäärse riigi näitekirjanikud New Baltic Drama 2011 võistlustules ning seejärel sai noor lavastaja ja kirjanik Diana Leesalu kokku Rootsi-poolse võidutööga. Näidend pandi Linnateatris elama Kaspar Jantsise kujundatud lavapilti. Vaatama kukkun. Siin on sinu elu. Sellest on mitu kuud, kui ma viimati päikest nägin. Sellest on terve igavik, kui ma sain värsket õhku hingata. Neiu. Väike neiu. Sa olid isolatsioonis ühe nädala. Minu enda jaoks on see lugu kaasaegses suurlinnas elavatest noortest inimestest, kes kogu selle infomüra ja suure tiheda liikluse sees elades on jäänud ilma turvatundest ja inimlikust lähedusest. Ja selleks, et natukenegi tähelepanu võita või natukene armastust oma ellu saada, hakkab ette võtma järjest radikaalsemaid tegusid, mis kohati mulle näib, on maskeerunud maailma revolutsiooni taha, nagu nad seda ise nimetavad, aga tegelikult tundub, et need kõik tegelased tegutsevad vaid armastuse vajaduse tõttu. Kuule, ma tahan teada, mida ma tegin sinu unenäos. Sa tõssid mu üles. Tõstsin su üles? Oma tugevate kätega. Tugevate kätega? Ja miks ma seda tegin? Sest sa ütlesid, et sa armastad mind. When I wrote the play, I was very interested in the lack of love, I think. In the society, maybe in the global perspective as well, and the violence in society, and how it affects you as a person, and maybe it's the same thing in Sweden as in Estonia, and the young generation in the Western world, and I think that it can affect you and your relations as well. When I wrote it, I was, of course, thinking about Sweden as well. And we are not in touch with the violence, but we are a part of the violence. And you can see now that we are a part of a big war in Libya, and but we are not in it. Meil on nii õigus, mis süsteemi nad muuta tahavad, ega ma väga ei tea. Kõik see üksinduse teema ja armastus ja sellised nii-öelda suured või nii-öelda ajas muutumatud teemad on ikka need samad, aga võibolla konkreetselt selline olukord ei ole mulle väga lähedane, aga mingid analoogsituatsioonid kindlasti, ekraanid ja kogu see pigem tähistab mingit üleliia suurt võibolla vabadust või sellega kaasnevat segadust, mis on siis, mille me oleme endale kätte võidelnud või aga selle tagajärjene võivad noored eelkõige siis väga ära eksida teine kord. Ja ma nägin unes, et seal minu pisikeses punase katusega majas, et seal ei olnud televiisorit, aga mul ei olnud ikkagi igav. Ja ma nägin unes, et kõik maailma inimesed olid offline, aga mul ei olnud ikkagi igav. Kõik näiliselt on ju väga hästi. Kui on soovi, saabki elada nii, et sa kasutad lihtsalt maksimaalselt ära kõiki neid võimalusi, mis sul on ette antud, kohaned selle ühiskonnaga täpselt niimoodi, nagu see on enne sind olnud ja on sellel ajal, kui sina oled aktiivne ühiskonna liige. Aga samas tundub, et kohati see liiga suur valikute võimalus, see liiga suur vabadus ajab ka noore inimese väga kergesti segadusse. Ehk siis kui joosta võib igas suunas, siis millises suunas jooksma hakkate? Ma nägi unes, et ta oli noor poiss, tahtis või panga oona aket katki visata. Lihtsalt pidi katki viskama, ei saanud muud moodi. Tuli meelde võibolla enda mingisugune ülemineku aeg ühest ühtedest tingimustest teise siis kooli lõpetamisest tööle minek
või teatud aeg, kus ma ise tajusin ebakindlust ja teadmatust tuleviku suhtes. Et ma arvan, et kõik see siin tükis kajastub. See muutub siis, kui su esimene palk on tulnud või see muutub siis, kui sa soetad või oma esimese üürikorterigas või arve maksad. Et see algab mingitest väikestest asjadest peale ja see aina süveneb ja kinnistub. Kuni tuleb perekond, tulevad lapsed, tekib stabiilsus, teatav rutiin, milles on omad ohus. Ja sealt edasi juba siis, milleni mina veel hetkel jõudnud ei ole, aga kindlasti ka põlvkondade vahelised probleemid. Miks mu isa on nii endasse tõmbunud ja ei suhtle muga ja miks ta must üldse aru ei saa. Et see kõik on mul ees ja see kõik on üks korduv jada, millest inimkond ei pääse. Mis see on, mis aitab sulle edasi võidelda? Sama asi, mis sindki. Paratamatus. And I don't know how the translation is, but the way I write, I think, in Swedish is kind of like a melody, almost. The dialogue. Inimesed ei küsi minu käest tavaliselt selliseid küsimusi. Ei küsi? Ei. No? Mis no? No, et kes tegid sulle haiget? Jaa. See võiks olla, või et see lugu võiks eelkõige puudutada teismelisi teatrikülastajaid. Ma arvan, või siis neid inimesi, kes nende teismelistega reaalses elus kokku puutuvad, nende vanemad või lähedased ja nii edasi. Nooruslikkuse juures on alati see metsikult paeluv. Üks kõik, kui mul on kokku puudet olnud noorte inimestega, siis sa tajud teistlaadi energiat, palju vahetumat, palju pingelisemat, palju puhtamat, kui on inimesel, kes on juba pisut vanemaks saanud. Et siin tuleb see väga jõuliselt esile, see noorte energilisus. Need probleemid on nad valusad või mitte, helgemad või mitte, nad on teravamad kui ma arvan tavaria etendust vaadates. Kukun siit tuhandeks killuks, kui keegi mind püüda ei tea.